kita gas terus ya. Langsung Martaka Budi dulu ya. Ya, kita bawakan dulu karya cipta produser Serlina Pitu, Martaka Budi. Ojar terus. Oke, siap. Oke. Kita putar dulu sama Martaka Budi ya. Iya, ya buat netulang di sana ya. Netulang. Ada tuh netulang. Ada Martaka Budi. Sambil menghibur para Martaka Budi. rekan-rekan kita yang ada di rumah ya. Dan sebelum Martaka Budi. Hinang dan lilaku Humotodoina Asak dirohabit Tua warang komo Godang dona husari Tuk donang kokoku Alai dan tardoka Tarumai pina Martaka Budi Moha Moha dong pahenoku Dan nasolu hata Hodaina Tu baru main bini On masikap mabarbar Tubuh manang pada Mabiara wina Sega sude Baho pumo Unang sedang solina Bagi tubuh Mengaju mainan Tu baru main Unang mandele hoina Nauli lagu Nasib pumamar parumay Si songonina Mga cumarohan Gundu lau sana, cocok pesana.